Ti'n un o arweinwyr Ffit Cymru. Waw. Ie! Oh my God. Be ti'n weld pan ti'n edrych yn y drych, Catherine? Wbath dwi ddim yn licio, wbath horrible. Mae'n pwysau fi yn effeithio ar hyder fi lot. Mi wyt ti'n pwyso 17 stôn, 5 pwys. Catherine, ti'n gyrru hanner milltir i'r meithrin a nôl pob dydd. Ie. Mae hynna'n stopio nawr. Nawr. Ar ôl wneud yr ymarfer bore yma, rhyw hanner awr wedyn ges i cry bach i fi fan hyn. Bob bore dy hun fi'n deffro a dwi fatha, gyda fi 6 diwrnod exercise wan, a mae'n teimlo bach yn horrible. O'n i, "Oh my God, sut dwi am wneud hyn am yr 8 wythnos nesa?" Ti wedi colli 12 pwys. Waw. Rili dda. Cario ymlaen. Swn i wrth y modd bod mor ffit a fe mae rei. Yes! Woo! Come on! Un diwrnod gobeithio. Oh! Oh my gosh. Da iawn ti. Dwi ddim wedi chwydu, dwi ddim wedi paso mas, a dwi ddim wedi stopio. Nath Catherine yn amazing. Jack? What's up, Chris? Na. Mae omelet chdi jyst yn barod. Oh my God. Ti'n gael mwy? High five, Olivia. Mam, dyn ni cael neis. Mae Jack yn mynd i tŷ fam i gael takeaway. Dwi'n rili flin. Byddwn nhw jyst mynd atyn nhw gael Chinese. Alla na i. Ti mond i colli pwys a hanner. Felly ti ddim wedi cyrraedd dy darged yn anffodus, oce, okay, Catherine? Bach yn obsessed hefyd bod fi heb, ond dwi rili wedi gwneud bob dim. Dwi'n methu, dwi'n rili methu. Wyt ti'n mynd i, come on. Ti'n gwybod ti'n gallu. Na, dwi'n rili eisiau mynd nôl. Oh, dwi wedi gwneud limit fi. Os ti'n meddwl fedra i ddim rhedeg bellach, mae dy goesau mynd i rondo. Mi fedra i neud o a dwi jyst angen pwysio fy hun dy bach mwy os yma. So dwi newydd creu grŵp ar Facebook o'r enw Cerdded Caernarfon. A dwi jyst eisiau dweud diolch i bawb am ddod. Fysa ti wedi gallu siarad ar megaphone 4 wythnos yn ôl? Gosh, na. Mae gen i fi fwy o hyder i fynd allan a neud pethau. Aw, dwi'n brifo! Aw, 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 aw! Tam efalle bod ti wedi dioddef bach o postnatal depression. Ie, yeah, dwi yn fatha meddwl hynna rwan. Diolch am rannu dy brofiadau di gyda fi. Fi'n teimlo'n eitha emosiynol i fod yn onest, sorry. Oh, gosh. Fi'n credu, achos bod ti yn blodeuo. Proud of you, what you've done up to now. Thank you. Cario mlaen gwthio'r car. Oh, paid â gadael fi Da iawn, fynd. da iawn. Da iawn, Cath! O, dwi'n mor proud yna hi. Dwi'n dechrau gael hapusrwydd fi nôl. A dwi'n teimlo fo fyd. Fatha dwi'm yn jyst meddwl am pen fi, fatha dwi'n actually teimlo fo.